Moni kulikonse kumene mukutitsatira programu yathu ya Zikutheka. Dzina langa ndi Emmanuel Twala, ndili kuno kunkopola kuno boma la Mangochi. Kuno azathu a Green Belt Authority ali ndi farm imene akuyang'anira kuno kunkopola, imene akuyendetsa pamodzi ndi alimi akuno kuno ku Mangochi ndi ma hectares ambiri amene akugwiritsa ntchito, koma akuchita zimenezi pansi pa mphamvu ya kutsirira kapena kuti irrigation. Ndiye lero ndili ndi mkulu wa bungwe limeneli amenewa ndi Mr. Eric Chidzungu amene ndifuna ndiyende nawo. Tukamba pano kuno ku Mangochi kuno kunkopola Green Belt Authority scheme muli chimanga chimene chili ma phases angapo. Andifotokozera kuti chili ma phases amtundu wanji, komanso kuti nkhani ya irrigation kodi ikuthekadi. Musandisiye ndekha momwe programu yathu ya Zikutheka konkuno ku MBC. Mongana kamba mwija kuti ndili muno kunkopola Green Belt Authority, kuti timatero achizungu ndi nkopola Green Belt Authority kapena nchani? Titegere kwambiri aene ake masiku ano amafuna kutchedwa kuti Mulambe. Aha. Chifukwa chani ulikhale Mulambe? Kapena kuli milambe yambiri? Kuli milambe yambiri, komabe mwina kanthawi kena pota president awu amakhala konkuno. Mukapeza akuuzeni chifukwa mwina ine ndisemphetsa pang'ono. Ndakuyamikani Mr. Chidzungu amenewo CEO wa Green Belt Authority, komanso ndili ndi mmodzi mwa production manager mukutero mchomphera wake. Production officer. Yes. Mr. Ndani panje? Ine ndi Gideon Zumani. Mr. Zumani ndi amene mugachira limodzi ndi anthu amene ali kuno kwambiri kwake. Mnandiuza kuti chimanga chimene chisapita kwa Mr. Chidzungu chili ma phases angapo. Munati 4 phases ngati 3 phases. Chili mulingo wa mtundu wanji? Chabwino. Zikoma kwambiri. Monga mmene nafotokozera kuyambirira kuja, chimangachi tinayamba kudzala pa 15 July. So kuchoka pa 15 July takhala tikudzala mosiyanasiyana potengera ndi mmene tikukonzera skimu yathu. Monga mmene mafikira kuno, skimu iti kuikonza kumene. So timatengera kuti mbali imene amaliza kukonza ma tertiary canals tiponyepo mbewu. Ndiyo linga choti tipange cover malinga ndi njala imene ili ku Malawi kuno. Koma tinaona ngati chofunikira kwambiri kuti ife ngati a Green Belt pamene tikukonza skimu tilimeponso chakudya chimene tikhozopereka ku mtundu wa ku Malawi komanso kuno ku Mulambe alimi amene azungulira kuno. So mukaona koyambirira kuja chimanga chimene azapa 15 July tachikolola. Naona napita kwa warehouse kwanu ndikuona kuti kuli matumba ndithu zikutheka ndithu. Ndiye mukabwerera pang'ono muona kuti pali chimanga china chimene tachichecha chinasiyana ndi masiku 15. Ndicho yambirira chija. Mukayendanso pang'ono muona chimene chikadaoneka zoti chamba kuuma koma chikadali ndi green, chimene tikudikira kuti kumapeto a mwezi uno wa December tikolola. Pano pamene tafikira pano muona kuti mbali iyi tili ndi chimanga china. Chimenechi ndi SC719 chanjovu. Chimenechi chimatenga masiku 155 kuti ifike pa physiological maturity. Ndiye muona kuti tinasankha mbewu imenechi chifukwa chonena kuti tayamba ndi irrigation pamene amamalizira kuti mbewu iyi amaliza kukonza skimu phase 1 block 1. Tinasankha mbewu ina kuti itidutsitsa mudzinja sitiononga malinga ndi pano kamba nkhani za aflatoxin. Ndiye tinaona kuti kaini mbewu imene yoti tikayikolola tizayikolola pamene alimi anzathu amene alizungulira kuno amene azungulira minda inayi azidzakololanso. Ndiye iyi imene mukuiona apa ndi phase yomalizira imene tadzala kuno. So ndi imene itakolola imene tikukolola imene yauma ndi imene ili ya green mundamu kupanga ma phase 4 aja munafotokoza. Wow, ndathokoza Mr. Chidzungu. Ndifuna tive nkhani imene ilero. Ndipita kwa president awu anthawi ina koma ndatifotokozereni masomphenya a Green Belt Authority. Ndotani komanso mukamaona kodi zinthu zikutheka? Masomphenya a Green Belt Authority ife tinkaisa kuti ndi mizimbe yetu basi ndi zina zote. Kunena mwachuchuchu ndikunena kuti poyamba tithandize kwambiri ku chakudya mdziko muno, makamaka ku nkhokwe za dziko, chifukwa mapulogalamu ena monga mudzi wa boma mmene limakonzera kapena kuperekera amathandiza kwambiri pa nyumba kapena pa household level. Komano tikatengera ndi mandate yathu imene anatipatsa ku parliament, timang'ana kwambiri dziko
ndi chifukwa timaona kuti tikalima chakudya masomphenya athu ndionena kuti tizikapereka ku nkhokwe zija makamaka bungwe anzathu aja limati NFRA makapereka kapena amakagula amakagula chifukwa nanga munthu kuti mulime nanga ngati zingochitika mwaulere ndetu recover makosi aja chifukwa ndalama zimachokera kuboma kumweko nde boma lija lapereka ndalama kunena kuti tilime nde chimanga chija kuli bwinonso chipite kuboma kumweko kuja nde zonse zimayenda mu ndondomeko yake mmene kumayenera kukhalira koma cholinga ndi chonena kuti ku nkhokwe zija za boma mukumbukira zili ku Lilongwe ku Mzuzu ku Mangochi kunoko ku Luchenza nkhokwe zimene zija zimayenera kuti kulowe chimanga ndiye tikayerekeza alimi mmene amapangira at household level pa ndondomeko zina kaya zadi make NFRA amapeza koma ifeyo ngati a Green Belt ndi game changer timafuna kuti tionjezerenso chifukwa chimanga chikumakhala pangolini masiku ano chosowa kwambiri ndiye ndichonena kuti tiziyesetsa ndithu kuti tilime chambiri kuti boma likakhala ndi chimanga chija zimathandiza kuti anthu asavutike ndi njala komanso zimathandiza munditsimikizira kuti mwina mitengo ya zinthu itsike makamaka chimanga chija chikamapezeka ndiye kuti chitsikaso ndiye masomphenya athu apart from zimbe zimene munaona zija komanso mwina mophera mphongo tikunena kuti mbewu ina iliyonse imene ili pangolini chifukwa mmene tikunena yachimanga nzimbe shuga akavuta mwaona mmene zimakhalira ndi chifukwakenso tikamapita m'mashopu mukale lija umanena kuti kukagula tomato oti mwachita import from Zimbabwe mwachitsanzo ndezi makhala kuti zimenezi zikukhala bwanji koma pamene pano quality tomato ndi ujeni zina zakudimba zija zimene timalima ku Lilongwe kuja ku airport timalima ku airport panopo mukapita ma supermarket akuluakulu aku Malawi kaya ndi Chipiku kaya ndi Shoprite kaya ndi Sana mukazipeza zochokera ku munda wathu uja uli ku airport ku Lilongwe ku Kamuzu International Airport komanso kukaronga kuja munaona kapena mukaone factory ya mpunga onena kuti tikakonza bwinobwino muchigayo mucha ukhoza kugulitsidwa ngakhale kunja tifuna ndiyende nawo achidzungu pepani lero ndikupesani padzuwa tifuna ndiyende munda iwiri ndamva kuti mwakolola kuno ku Mlambe takolola ndiye cholinga chathu sitifuna kuti tingolima mongolima mwa zipitire pa chitsanzo zipitire pa chitsanzo zinthu zija zioneke kuti zikugwiradi ntchito ndipo panonso ndili ndi president wa UWA kuno ku Mlambe paja dzina lija ndani a president ndine Philip Nkwera ndi mbiri yake malo ano njotani tikupita tufuna tikafike malo ena amene taona kuti akuti mwakolola njotani mbiri ya malo ngatiwa achikulilero kuti ndifotokozenza mbiri ya malo ano iyi ndi yayitali zedi komano chosangalatsa nchoti kuchokera mu nthawi imene chituluko chimene tinachilandira kuno munali cha 2002 komano kuona ntchito zimene zinagwirika mbuyo mosemu sitimakolola sitimapeza sitimakhala ndi mbewu ngati mmene tikuzionera panopa ayi koma kubwera kwa mgwirizano umenewu ndi a GBA a Green Belt mothandizidwa ndi project ya Mega Farm ikuonetsa kuti ili ndi mayankho kuno ku Mangochi kwati iye mponda ndathokoza Mr. Chidzungu anakambapo a president kuti ndi farm imene ndi Mega Farm komano it's been managed ndi anthu amene ali kuno aine ake amene ndizogwizana bwanji mukuti ndi farm ya Mega Farm ndi ya Green Belt yes at the same time unena kuti alimi ndamene akugera ndinkaisa kuti ndipeza matractor akutipula ndipeza mu inu nonse nokha ntchito wanu mwabweretsa kuno chabwino chifukwa chani so mukulolanso kuti anthu amene ali ozungulira malo ano akhalenso mbali modzi ya production osati funso likadakhala chifukwa chani wakutilola tibwere
Ukuti kale vice versa. Eh, Umuyambira ngali kaye. chifukwa Umuyambira ngali Mr. Chizungu. malowa ndi awo. Malowa ndi awo andi ndi akulu kupita 2000 hectare. Komano zaka zambuyomu boma linapeza ndalama ku bungwe timati Badeya. Musanapitilira. Afanye foso imene ndafusa lijadi munda ndithandiza. Malowa sikuti ndaboma yayi. Malowa ngawo. Malowa ngawo. Koma boma linathandiza kuti likonze scheme ya Mkopola imene panopo tikuti Mulambe. Chifukwa chonena kuti ntchito ya boma ndikuthandiza anthu kuti achoke ulimi ongolima chilimelime koma afike ndithu wa mega farm. Ndiye tinene kuti boma likuwakonzera munda uwu kuti ukhale mega farm. Chifukwa boma silingalime palokha yayi. Lene kulima ndi aeni akewa ndi mgwirizano tinachita usayinirana ndithu kwa zaka tingati 6 tinakhala chaka choyamba tinasayinana chaka chimodzi pano tinasayinanso zaka 5 mgwirizano wathu watha ndithu zaka ziwiri tikugwira limodzi. Mutha kuona kunena kuti boma ndi anthu ake akhozochita zinthu zothekera mega farm. Ndikaisa kuti ndikapati mega farm ndikuti ndi anzungu kamene ndi munthu mmodzi ogula ali ndi ma hectares ambiri. So smallholder farmers can also turn into a mega farm. Kwambiri chifukwa ndi zimene boma limafuna kuti anthu apindule ndi ulimi oti minda ija mukuikunza. Chifukwa akuzana president akuno kuti kuli alimi ambiri amene minda yawo anaphatikiza nkupanga 800 hectare imene ili skimu panopa imene tikuikonza bwinobwino. Panopo tachita target 200 hectare ndija timakuzani kuti 50 hectare ndimene tamba kudzala kuti tione kuti zizikhala bwanji. Chifukwa original scheme inapangidwa ngati kuti izipanga kwambiri za mpunga koma ine akana kuti ya chimanga first. Ndiye tikutsatira zimene zozo bwinobwino. Sona president mwina wina atofuna kuti ine sindifuna lime chimanga ndifuna ndilimepo mbewu ina zimakhala bwanji nga si munda ongwake munthu yo ana plot yo njake pali mgwirizano ndizoona kuti mundawo ndi wake komano pamene anasonkha minda ija kukhala pamodzi kupanga bungwe la Mulambe Water Users Association ndiye kuti ena onse Mulambe ija ngati umbrella alimi onse amene 2000 adzakhala kuti taayika mmene mu project yatha adzakhala akutsatira malangizo ndi ndondomeko imene Mulambeyo ikufuna koma osati mulimi payekha ayi koma ngati gulu. Titha kuonjezerapo so kunena kuti ngati Green Belt pamene timathandiza ndi lease certificate monga afotokozera president tinapanga lease malowa. Now ngati tikubwera ku mega farm timakamba nkhani ya value chain development. Now ngati tikupanga value chain development panopa tikuyang'ana mbewu zimene zimabweretsa ndalama zochuluka. Now alimi ngati asonkhanitsa 800 hectares mwachitsanzo akulima maize seed. So ungafune ukalima chimanga chokudya kuti ukagulitse 850 pa kilo pamene ngati scheme malamulo a scheme akunena kuti tilime mbewu tikagulitse ngati mbewu pa mtengo wa 2000 kapena 3000 pa kilo. So monga afotokozera muja mulimi akaona kuti ndi kwabwino kuti ineyo malo anga aja ndigulitse ntchito polima mbewu pa ulimi wa mthirirawu ndicholinga chonena kuti nkagulitse 3000 pa kilo then ndikatengepo 850 kwacha ndikagulitse chimanga choti ndizidya chija. So ndikungophera mphongo pa zimene anena president. Kumbukani ndi programu ya Zikutheka kuno ku MPC ndipo ndili ndi akuluakulu amenewa ndi Mr. Eric Chizungu mkulu wa Green Belt Authority kuno Malawi CEO komanso ndili ndi akuluakulu ena otithandiza kukamba nkhani ya lero pano ndi pa Mulambe Green Belt Authority scheme ili kumangochi kunkopola kalekale ankachita kunkopola mapoti pano ndi Mulambe Green Belt Authority scheme imene ili kuno kumangochi. Tufuna tiwendere malo ena timangopanga background chabe fati kaunti pano akuti anakolola chimanga ndi ma acres angati kapena ma hectares angati komanso kodi tsogolo lake likhala lotani. Msatisiye ndekha kuno ku MPC muno programu yathu ya Zikutheka.
tili mkatikati mwa programu yathu yazikutheka ndili ndi CEO wa Green Belt Authority Mr. Eric Chizungu amene ndabweretsanso munda muno. Ndikaona Mr. Chizungu ndikuona pano pali chimanga. Yes. Chimanga chimenechi chandipatsa chidwi kwambiri. Ichi sichamvula ichi. Ichi sichamvula ndichodzala ndithu nkuthirira ichi. Ndichanthirira chimenechi. Sikuti so mvula inagwera pangalangala apa kuti ichi madzi ndithu pansipa. Ochokera ku nyanja kuja ndikuyika mujeni mupaipi ndikudzathira. Tanthauza imenepo ndikuva kuti kuno madzi ake sikuti ndi ine ndikekesa kuti ndi asola kuti kiweza kuno kotentha. Yeah. Ndi mumatenga pansi madzi ndikumapanga sprinkle. Yes. Zimakhala bwanji technology yako? Yeah, technology imene tinachita ndionena kuti solar ikhala supplementary. Koma panopo timagwiritsa kaye magetsi kutenga kuja kunyanja ndi kuli zimapampu zikulu mukaziona kumene kuchako zikulu kwambiri. Ndiye timalowetsa mapaipi mukaonanso tili ndi damu kuntundako. Tili ndi madamu awiri koma pano tikugulitsa yoyamba. Chifukwa damu limene loyambalo ndilo tikhozothira ma hectare 400. Yes. Lina lonso ma hectare 400 nchifukwa kuti scheme ino ndi ya 800 hectares. Ndiye ndi chifukwa chake mmene inavuta mvula chaka chatha ichi tinakuti tiyesetse ndithu kuti scheme iyi tichilimike tiyikonze andi chifukwa kuti mvula inavuta tiyambeko kuonetsa kuti kodi tikhoza kulima bwanji 1 2 komanso anthu apeze amene talimamo 30% apeze chimanga chawo komanso 70% tikapereke ku boma kuti bomanso nawonso apezeso bwino kuti azitha kuchita deal ndi ma effects njala. So tili mkatikati mwa programu imene yazikutheka munakamba CEO kuti imafezi anandiuza one of the production officer kuti mafezi ndangapo phase ili pano anayi. Yes. Phase ili pano ndimene mwakolola mukunjika pamodzi. Tikhoza kuti tinambira yoyamba phase 1 tinambira kunoko. Ndedu jambo la muno ndi mwezi wa December koma ndikuona chimanga choma chonchi ichi ndimene mwakolola. Icho chokolola. From July kudzala kuja manena kuja July August kudzala ndikuti ndi pamenepa zotsatira zake. Yeah. Muchatanena kuti zisangokhaza pa pepala kapena zongokamba koma zizioneka kuti chimanga chija chinatsiriridwa. Yeah. Ndipo chacha ndipo chauma chakololedwa mutha kuona kuti mphesi zili apa aunjika chisanapite kuja kuti tsopano tizika sola bwinobwino. Akwangula bwana na president abwera ni pano fa mwina mkhozo mango lina miza mwina sichi manga zonkwene. Oh, uchimizi kuti ndi chimanga cheni kapena chimanga chanche chimene jira ko ndi chimanga chimenecho kudya chikhoza kulowa muchiwaya ndithu kukazinga popcorn. Wow. Ineso ndatengapo changa. And muka maona matenda amachulukirapo ndimona ngati kuti chambiri chaicho ngasiku makhala china 4 amewe mu nthawi zinazi chimanga chadzicha chilimo chimakhala chimatetezeka bwanji kwambi chimanga chamthilira ngati kuli tizilombo tosautsa kwambiri ndiye ndi 4 amewe mbozi. Yes. Zimazunguza kwambiri komano ifeyo ngati akatswiri pa zamalimidwe choyambirira tidasankha mbewu imene yonena kuti imapirira ku matenda osiyana-siyana. Monga mukuonera tinadzala mbewu ya hybrid. Pachakenso timalimbikitsa alimi kuti asamadzale mbewu yobwereza. Pachizungu amati recycled seed. Chifukwa chokuti sikhala yopirira ku matenda. Komanso tili ndi mankhwala. Munda muno pa malamulo ake agriculture. Timazungulira masiku 3 aliwonse kuwerengetsera chiwerengero cha mbozi pakadera. Kuti kodi leroli after 3 days
tili ndi mbozi zochuluka bwanji pamalo kuti tifike pa threshold yoti tipopere mankhwala. So monga mmene maoneranso chimanga cha green kuti mbozi kulibeko. Pa masiku atatu onse tikazungulira timabwera ano ndi mankhwala kudzapopera. Kupatula biological control yosankha mbewu imene imapirira ku matenda osiyanasiyana. Timayuzanso chemical control imene timabweretsano mankhwala ophera mbozi. Wow. Ndithu. Ndiye akati kamalima nawo mudzuwa 30% imakhala yoti ife awuwa timayilandira kwa apatsalimi athu 70 amatenga. Koma kupatula kuti awawa timagwira nawo ntchito kwambiri mudzuwa. Mumvulaso mudzinja tikakumana ndi vuto ngati kusowa ma fertilizer ma input aja opita kumunda akationa mavuto athuwo madzi mwina mvula mmadzi oti simapanganika iwo amathandizirapo amalowerapo pamenepo kuti thandize kuti ife titukuke pa nkhani ya ulimi kuti tipeze zochuluka. Chaka chatha anatigayira madzi mudzuwa litatimenya kwambiri ndipo tinakolola mokwanira. Anatipatsa mbewu ndi fertilizer amene tinapatsa alimi athu kuno amene timagwira nawo ntchito kuno. Tokoza kwambiri. Stage yomaliza tikaone pamene mukusolera chimanga. Yes. Mwachinyamula bwinotu CEO chimanga. Kuchinyadira. Mulimi azidziwika ndi ntchito za manjaji. Ntchito zake. Right. Ndimene mufuna tipite ku warehouse kumene chimanga chonsechi tanguzumula apo ndi apo. Koma tikachiona kuti chimanga mechi chikusungirwa pati komanso kodi akuchisamala motani. Monga mmene mukuonera ulimi wa mthirira umene zinthu zambiri timakhala kuti tikupanga control. So ifeyo ngakhale tili ndi mavuto osiyanasiyana pachalena kuti skimu iyi tikuyikhonza kumene tili ndi mavuto monga kusiyana kwa level ya nthaka yathu zimene zapangisa kuti mwina nthawi zina madzi amativuta kuti ayende bwinobwino. Nchifukwa chakenso mwina tikupempha kubwa kuti tithandize ndalama zochuluka kuti tikonze skimu imeneyi. Koma ngakhale sinathe tangochitako mwina 0.05 ya skimu imeneyi. Komano monga munjatakhala kufotokoza mwachache satafuna tayesetsabe apa kukola kwathu titachita zoyezayeza panika ndi chimanga chimene takolola ukocho tafika pa mlingo wa 3.5 tani pa hekita iliyonse. Ena makakamira malo kuopa kuti tikapereka kawaneka kathuka tilanda Green Belt Authority mungalangizenji chifukwa ndiyesa kulima kumene tikhala kulima muzaka 40 zapitazi sikunatithandize ngati Malawi. What has been your experience mungakambenji? Pamakhadi mavuto. Mwina kumene tinakumana ndi machallenges kwambiri mudzakaonako ndi ku Nkatabe timati kuloya kunali kuonera kuti yayi olonso kunoko pang'ono kuyambira sikunali zophweka koma mokambitsana mopanga zinthu limodzi. Alimi akutsimikiza kunena kuti kugwira ntchito limodzi ndi boma pophatikiza minda ndi zotheka ndipo mwina amene aziona programu imeneyi ndi chitsimikizo choti zimatheka sikuti a Green Belt tingasangalale kapena tingamanyadire kuti atakalanda minda ya alimi kwakuti ndeti zichita nayo chani kapena chimene tipindule ndi chani kulanda minda anthu. Ife chimatinyaditsa ndi kugwira bwinobwino ntchito ndi anthu aja kuti miyoyo yawo itukuke komanso kuboma kumene adatilemba ntchito tionetsetse kunena kuti tagwira ntchito moyenerera mmene anatipatsira kuti tizigwira ntchito. Ndiye kuti pa chizungu ndija timati win-win situation. Aliyense apindulapo apeza phindu. Pamene munthu akangoti ayi ndizipanga ndekha mumodzi muli mphamvu olo mukayika moto wa makala mujeni mu mbaula muja kakhala kamene mwina kali pakokha kali paphulusa mukaona kuti sikakuyaka ya pamene makala oti akhudzana bwinobwino akuyaka ndi nkhani yake ndi imene zotsatira zake ndi zimene mwaonazi kuti miyoyo imathekera komanso imatukuka. Amenewo ndi Mr. Eric Chidzungu, CEO mkulu wa bungwe limene la Green Belt Authority kutikambira zambiri za ntchito yoti zikutheka nkhani ya malimidwe kudzera mu ulimi wonthirira kapena kudzera mu irrigation njotheka ndithu ati
tsegula maso ndisimikiza amene mwakhala mukutsata mwaonapo zinthu zimene mukhoza kuchita panokha kuti moyo yanu ikhale kupita patsogolo. Programu nayikonza ife MBC ndanzathu a Green Belt Authority kuti tikuonetseni zimene zikutheka madera kwina ndi za mtundu wanji. Kwa lero timafuna tikuonetseni kuti nkhani ya irrigation, nkhani ya kutsirira, boma likulimbikitsa ma mega farms mdziko muno kuti limene ija njotheka siloto chabe koma ndithu ndi masomphenya amene akutheka kuno kunkopola kuno kwa kumlambe Green Belt Authority scheme kumangochi zikutheka ndithu. Dzina langa ndi Emmanuel Twala, mangoma nonse is goodbye.